Eng wichteg Technologie, déi bei der Energietransitioun hëlleft, sinn d'Wärmepompelen. Ëmmer méi Leit hunn esou eng Loft-Wärmepompel a schénge wuel zefridden domat ze sinn. E groussen Deel vun der Energie gëtt an engem Stot fir d'Hëtze genotzt. Eng elektresch Wärmepompel verbraucht an der Reegel 4 mol manner Energie wéi eng Gasheizung. Par rapport zu engem alen Haus, dat ongeféier 2 bis 3.000 Liter Heizungsmasutt oder 2 bis 3.000 Kubikmeter Gas verbraucht, wat ronn 25.000 Kilowattstonnen Energie pro Joer ausmécht, kann ee mat engem gutt isoléierten neien Haus mat enger Wärmepompel de Verbrauch vu ronn op 3 bis 4.000 Kilowattstonne reduzéieren, well d'Wärmepompel de gréissten Deel vun der Energie aus der Ëmwelt zitt. Wéi fonctionnéiert dann elo eng Loftwärmepompel? Hei gëtt Energie aus der Loft gezunn. Loft-Waasser-Wärmepompelen hunn een elektreschen Heizstaf, fir dass se och am Wanter bei bis zu minus 20 Grad schaffe kënnen. Loft-Loft-Wärmepompele si méi bëlleg, mee hei gëtt d'Wäermt net per Waarmwaasserkreeslaf, mee iwwert d'Loft an de Raim verdeelt. E fuerchtbare Kaméidi maachen se awer net, wat vill Leit fäerten. Genau, et kann een dat Ganzt mat engem luese Schnurren, dee vun enger glécklecher Kaz oder Kueder vergläichen. Dat heescht, Loft-Waasser a Loft-Loft-Wärmepompelen sinn eng technesch Alternativ fir e Gebai ze hëtzen, déi nohalteg Sënn mécht. Vergiess net dech fir dëse Kanal ze abonnéieren an dëse Video ze liken.